Siamai, mae'n hyn pedwerydd o'r 15 o Fisfedi 2024. Beth dwi'n eisiau i arddangos i mewn yn y fideo fan yma yw sut i cryfhau caiad fan yma oherwydd os ydych chi'n gweld mae'r caiad pren fan yma sydd yn weddol hen ac mae'n dechrau i dirywio. Mae'n yn y rhanbarth hwn mae'n dal yn weddol dda yn y cyfle dda, ond os ydyn nhw'n symud i lawr, mae'r caiad, mae'r cyflwr yn gwaethygu. Felly, os dwi'n mynd fan yma, felly fel ydych chi'n gweld, mae'r holl rhanbarth hwn yn tueddu i lawr ac mae nhw'n wedi gorsefyll yn erbyn y gwyntoedd ac hefyd yr stormydd am flynyddoedd ar ôl dyn wedi gosod yr wiaren neu fan yma'r aluminium. Mae'n nhw'n yn weddol rhad i dod o hyd ohonynt. Felly mae'r fodd hon yn fodd weddol rad ac hyfforddadwy i cryfhau yr caiad pren. Felly, ar gyfer hyn, y cyntaf troed yw i torri yr hyd o'r wiaren aluminium sydd yn oddeutu 1.5 neu 1 metr a hanner o hyd at 2 metr o aluminium fel hwn. Ac mae'n angen i ni pincers i wneud hyn, fel hwn. Ac wedyn, beth dwi'n wneud yw, dwi'n gallu ei lapio o gwmpas y brig o'r post fan yma. Mae gyda ni dwy rhanbarth lle ydyn nhw'n gallu larpio neu dolenni yr wiaren o gwmpas y post. Yr un fan yma oherwydd ydyn nhw'n dilyn yr troehoelion fan yma ar y brig neu ger yr brig o'r post ac yn ail mae gyda ni yr sefyllfa yn debygol yn isod fan yma gyda'r troehoelion unwaith eto ac wedyn ydyn nhw'n gallu lapio neu dodlenni yr wiarennau o gwmpas nhw hefyd. Felly dwi'n mynd i wneud gyntaf dodleniad fan yma ar y brig. Felly dwi'n mynd i sicrhau ac i wirio mae'r hyd o'r dwy rhanbarth o'r un wiaren sydd yn ystyn o gwmpas y brig yn yr un hyd fan yma. Ac wedyn, dwi'n gallu dolenni nhw, neu larpio nhw yn dyn o gwmpas post fan yma, ac dwi'n ei chwerglo nhw o gwmpas y troehoelion fel hwn i sicrhau troehoelion i mewn yn post, i mewn yn ei safleoedd, i mewn yn y post. Oherwydd maen nhw'n diriol hefyd, maen nhw'n wedi trwyddedio dros y fynyddoedd ac felly ydyn gallu defnyddio y fodd hon yw sicrhau eu safle nhw i mewn yn eu tyllau fel hyn. Ac wedyn, ar ôl hyn, dwi'n gallu chwyrlio neu troeholio y wiaren gyda'i gilydd fel hwn. Ac ar ôl hynny, dwi'n gallu lapio y gweddill fel hwn gyda'i gilydd i creu doleniad sydd yn cryf o gwmpas y brig o'r post fan yma.
Dim ond i'w lapio nhw o gwmpas yn ôl ei gilydd. Fel hyn. A dyna ni, dyma'r dolen sydd yn weddol cryf, ac rydyn ni'n gallu defnyddio y dolenau hyn i atregu yr wiaren fel yr pwynt dechreuad o'r wiaren sydd yn gallu rydyn ni'n gallu ei gweio i mewn yn y pren fan yma i gryfhau y pren. Oddi wrth un post i un arall. Felly dyma'r post arall. Felly rydyn ni'n gallu ystyn yr wiaren ac yn gallu ei gweio i mewn yn y pren i'w gryfhau. Os rydyn ni'n gweld fan yma, dyn wedi gwneud hyn, dyn wedi atregu ar un wiaren fan yma trwy'r ei dolenni i mewn yn y dolen o gwmpas yr torch neu'r dolen fan yma o'r wiaren cryf, ac wedyn dwi'n gweio yr wiaren o gwmpas y pren sydd yn mynd ar draws y caead fan yma, ac yn yr gyfamser yn gweu yr wiaren o gwmpas yr stribendi o'r pren sydd yn mynd yn talsydd ac yr hwn sydd yn mynd ar draws. Fel hyn, ac wedyn, hyd at y post arall, dwi'n gwneud yr un peth, dwi'n atregu y wiaren i'r torch fan yma o'r wiaren neu yn yr un fodd. Felly, dwi'n wedi gwneud hyn ar striben sydd yn mynd ar draws, felly mae'r un arall sy'n mynd yn un modd ar draws yn uchod, felly mae'n angen i mi i wneud yr un peth i'r striben o pren fan yma hefyd. Felly gyda'r rhanbarth o cad fan yma, fel ydych chi'n gweld, dwi'n wedi eisoes yn gwau yr wiaren o'n gwmpas y stribendi, ond dwi'n ychydig yn pryderus ynglyn ar traws sydd mynd ar draws yr caead, oherwydd, fel ydych chi'n gweld, mae'r rhanbarth hwn yn dechrau i bwa i mewn, ac gyda'r blynyddoedd i dod, fe fydd traws fan yma dim ond yn parhau i dirywio, felly i amddiffyn y traws sy'n mynd ar draws, dwi'n mynd i gwau y wiaren o gwmpas ac yn chwyrlio trwy'r trawst fan yma, yn dechrau gyda'r wiaren sydd dwi'n mynd i'w ystyn oddi wrth un pist, un post ar un ar chwyth neu ddau i'r llall. Ac wedyn dwi'n mynd i gwneud hyn nawr. Felly gyda torri'r wiaren fan yma, neu gefel torri wiaren fan yma, dwi'n mynd i torri y hyd o'r wiaren. Mae'r rhain oddi wrth o defnydd aluminium. Dwi'n mynd i torri y hyd sydd oddeutu un hyd a hanner o'r rhanbarth o'r caead, neu'r claif, fel hwn. Felly dwi'n mynd i mesurio yr hyd sydd yn hollol yn oddeutu yr un hyd a hanner. Ac wedyn, dwi'n mynd i torchi
y wiaren i'r toch. Yn y cylch fel hwn, achos dwi'n mynd I gwau rhwng yr adwyau I mewn yn yr caiad. Felly mae'n angen hwn I mod yn tynnu fel y gallwdd I ei pasio trwy'r adwyau I mewn yn y rhanbarth. Ac mae'n angen I fod yn cyfalus I nid I caniatáu y wiaren I cincio. Os ydy'r wiaren yn cincio, felly mae hynny yn mynd yn hynod o haws I torri. Felly dyma y rheswm pam dwi'n cadw y wiaren I mewn yn y torch yn y cylch fan yma. Felly dwi'n meddwl mae angen yr hyd efallai I fod o ddeiti dwywaith o'r hyd o'r rhanbarth o'r caiad neu'r claif. Dyna ni. Felly dwi'n mynd I dechrau gyda'r post fan yma. Felly yn gyntaf I dolenni y wiaren o gwmpas y torch fan yma, a wedyn I chwyrlio y wiaren o gwmpas ei hunain, y hwn. Ac wedyn gyda'r weddill o'r hyd, dwi'n mynd yn gyntaf i'w sythu fe, felly achos dwi'n eisiau I ochel yr cinc I mewn yna fe. Felly, ac efo hyn, mae angen I mi yn gyntaf i'w sythu fel hyn. Nawr gyda'r wiaren wedi ei sythu yn syth, dwi'n gallu torchi fe I mewn yn yr dolen. Nawr dwi'n mynd I trosglwyddo y torch trwy'r adwy neu bwlch fan yma rhwng yr stribendi fan yma yn isod ac wedyn i'w trosglwyddo fe yn uchod i'r adwy yn uchod. Ac wedyn I lawr. Ac wedyn unwaith eto
Felly dwi'n mynd i parhau i gwaifau trwy'r adwyau fel hwn. Felly dyma'r cyntaf dolen wedi ei cwblhau, a wedyn dwi'n mynd i barhau i wneud yr un peth ar gyfer y gweddill o'r drawst fan yma, hyd at y post nesaf. Felly pan ydyn yn torchi neu yn dolenni y wiaren, mae angen i fod yn ofalus, nid ydy'r wiaren yn mynd ar draws ei gilydd, felly mae'n angen i dolenni y wiaren gyda'r llinell a mynd i'r ochr chwith o'r eraill i osgoi nhw yn creu y cwlwm gyda'i gilydd. Felly mae angen i ni i ysgoi hynny. Oherwydd gyda'r clymu, mae'r hyn yn hynod yn hawdd i troi yn cinciau. A wedyn i barhau i'w gwaen nhw yn isod ac wedyn yn uchod trwy'r adwyau. Dyna'r uchod, nawr yr isod. Ac wedyn yr uchod. Ac wedyn i'w thynnu yn dyn, ac wedyn yn isod. Ac wedyn yn uchod. Ac unwaith eto i'w thynnu yn tyn. Ac wedyn i barhau yn yr un fodd. Ac wedyn ar y pen arall o'r trawsfan yma, dwi'n mynd unwaith eto i creu y dolen rhwng y torch ar y brig o'r post fan yma, fel hwn. Ac wedyn i chwechlio neu treullu yr wiaren o gwmpas ei hun, fel hwn. Amrywiaeth o wethiau. A dyna ni. Dyma'r gorchwil wedi ei cwblhawyd. Felly, os ydych chi'n gallu sylwi, mae'r rhanbarth hwn yn tueddu i fewn oddi wrth yr allan. Felly, beth dwi'n yn gallu gwneud i datrys hwn yw i estyn yr wiaren sydd yn syth tu ôl i'r rhanbarth, tu ôl i'r claif fan yma, ac wedyn, os dwi'n yn gallu gwthio y claif hwn yn ôl
tuag at llinell neu wiaren sydd yn sydd, dwi'n gallu efallai tynnu wiaren draws y brig o'r un o'r stribendi neu rhyw rai o'r stribendi fan yma, a wedyn fe allai hynny yn cadw y claif hwn yn ychydig yn fwy tal sydd. Felly dwi'n mynd i ymgeisio hynny nawr. Felly dyma'r wiaren sydd yn syth wedi ei atregwyd i mewn ar y cefn tu ôl i'r striben o'r pren fan yma, i'r toch ar y brig o'r post. Felly mae'r hon yn ystyn yn syth tu ôl i'r claif fan yma. Felly beth dwi'n gallu gwneud gyda'r wiaren yw thynnu ac wedyn yw dwyn ar y tu flaen fel yma, ac efallai byddai hynny yn cynorthwyo i cadw claif hwn, a rhanbarth hwn yn talsydd. Fel hwn. Ac dwi'n meddwl mae'r ongl hwn yn ychydig yn well nag o'r blaen. Felly dyna ni i gyd ac fy nawr. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn edrych yn dod yn defnyddiol. Peidiwch ac yn cofio i tanysgrifio ac i hoffi ac y cyfrannu. Tan y tro nesaf, cadwch gan saf ac yn iach, a hwyl.